Lobo Acholi kit ma nen kwede nen calo okweyo mot ento i ada kaka mukene pud pe tye mayot tutwal i kine mukene wawinyo lok kom acwar ranch ka mukene wawinyo bene lok kom Karamoja ma tye yelowa i tung Akunyango eno. Ki tung cel bene ma tye dong pi kare ma dong tero kare aye lok kom apar. Okay. Tin wakwanyo karewa watye pa bor. Atye ki dano mukene ma olo to amito wawiny ki i doggi kikome gin ma gitye i pa bor ka eni. Ngo ma wan pe wangeyo ma gin gingeyo i lok kom apar. Wel namba acel en ladit. Apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Ajoli Lakwed TV. Yeah. Apwoyo jolowa i pa bor. Apwoyo tutwal. Ber tutwal. Cak ki nyi. Ya, nya gilwongo ni Santa Kumakec. Atye dano me pa bor Town Council. Apwoyo matek tutwal. Nongo ladit pa bor, wan angeyo ka walongo pa bor naka yam wangeyo ni apar bene atye iye. Me acel wacowa kong ngo ma in ingeyo ma itamo ni dano mukene ma tye Kitgum jo mukene tye Omoro gwok pe gingeyo lok kom apar ma tye ka kati ite nino eni. Lapeny tye kakare, apar kit ma an angeyo kwede wa con ki con bene nongo tye pa bor onongo pud kilwongo ni pa bor sub county nio ka dong olokke obedo pa bor town council ma dano ma gidok i kare ma dano a ki i dog keme gidok dano dong tye ka dok mere i gangi kite nongo jwi gidok kwede ngat acel ngeyo ka wang ngo kono en bedo iye ento ayelayela mo ocakke i kare manok ma miti pa gamente gucako waco ki ngo ma par tye area me game. Omiyo dano weke. Oo kare mo ma dako ocako waco ni apar tye ariya ducu tutwal ariya me madi. Kun madi ariya ka ma gin bedo iye nyang con tye ma nongo kakare tye ma gilwongo ma nongo ocako gilwongo ni juka. Dok loka juka yung kwica en pole giwaco meno en ariya me madi. Dong dok juka yung kany en pole giwaco meno en ngom pa Acholi. Obedo cawa ni eni lweny ma tye apar ni dong tye ka donyo matut. Tutwal. Ilwongo ni lweny, ka ilebo Acholi ka iwaco ni lweny ma nyo lawoti in idongo en dwoko. Pol kare wawinyo ni Acholi aye tye ka rwenyo kwogi ki wango odigi. Ilwongo ni lweny, gwok bene Acholi mukene tye ka dwokone ba. Eni ngecca ma tutwal ngeyo ni pe ingeyo Acholi pol kare gibedo mere ki gangi kit ma gibedo kwede ni nongo dong iwinyo bino to nyo wan wawinyo iye lweny-nyi pien tye gurup pa madi ma gibino giyubeo ci ka gibino gumonyo gangi pa Acholi eni gicako dong lweny ki panga ki atergi pol kare iwinyo ni Acholi oto Acholi oto pien gin girumogi aruma ci kare mukene gin pe giyube ni lweny mo ebedo tye ma pol gini inongo ni Acholi en tye ka to pien girumogi aruma dyewor mukene gimonyogi amonya. Nongo i ngec ma megi macalo pa bor ki dong Amuru district, yelle ango ma in ineno ni lutela ma megwa dong gutimo me neno ni ber bedo pa dano ma tye i apar olo to myero obed maber i ngec ma megi? Ya, i ngec ma mere kit ma aneno kwede nyo an awoto kun apar jwi, aneno ni lutela Ka gitye ka kati kero me cito ka konyo kin lok eni, polle aneno lac calo cabit mukato eni ma rwed obino ogik pa bor kanyi. Tek inen nongo mony ma gitye i junction apar ki police gingeyo ni lutela mukene calo wa MPs gimito cito kunu ka loko lok me wek piny okwe odug piny. Aneno pol kare mony gengogi pe giye lutela odony kunu, kigengogi ki ciling pe giye mony odony kunu, pe giye lutela mukene calo MP nga gudony kunu. An ki nen ma lweny kunu i kom Acholi matek. Ma dong lutela me cito ka neno ka lweny obedo kede ngo ma giromo lokone kigengogi pe gidonyo kunu. Neno ca ma ma rwodi gicok gibino me cito cito kunu apar. Gugik ki pa bor kany gitemo yeme keny centa i town council keny pe gucito kunu. Ya. Nongo ka ineno pol kare waci ni ka yelle tye gigengo, ka yelle tye gigengo, pol kare option onyo yo mukene wang obedo tye macalo dano. Ineno ma megi, itamo ni diro ango ma lutela ma megwa ni dok giromo tic kwede mapat ki pol kare yelle me cito atir atir kumeno? Gwok itamo ni yo mo tye ma kato weko olo to gikato ki geng moni ma pol kare mony bedo ka ketone ni? Ya, gin ma nongo giromo timo maber ene, i kare ma ladit lobo obino i lobo gine i lim twok piny me tung kany ma obedo i pek gine Kawuna Ground, ociko dano ma i apar weng ni myero dano odok ci obed mot, ngat ocito odok obed ka ma tye iye. Man aneno gin ma giromo timo maber ene ka ineno ni gamente tye ki cwiny me konyo dano ada ci guye lutela me Acholi Sub Region like MP won kom me abicgi ki lutela me Adjumani District like MP ki LC5 ngogi ka ladit romo romo lok kwedgi ci olok kwedgi. An cikke pa dano mukene ma aneno romo timo i yo maber wek two kome obed pe en aye ni me weko apar obedo calo apar pire kene. Par bed mere pe Adjumani, pe i Amuru, pe bene Gulu ento obedo apar district. Ki ca mukene gwok pien ka gimeno ko aneno lweny eni pe ibedo gin mo mayot. An gin ma dong cwero cwiny wan acwele weng kic kic ma dong anongo cwero cwinya ene ngeyo ka ce inen ni. War tye ka timme i kin Acholi ki Madi. Inongo ni tung ca tung bot Acholi pinye bedo ka diyogi. Calo lweny ma pud mutimme en ma oneko dano angwen. Ngat acel ma obedo i kin jo ma guwano ma gutongo wange kany waci ni ineno maber adada ma joni bino romo dano 100 ki wiye. En kine en ineno uniform aryo pa mony i kine. Kit ma eni dong nongo nyuto ni nongo Acholi dong gubigi dong pe. Gamente dong gamente pa jumwene pa Lumadi. Ma neno en alokaloka en myero ka twere lutela gutim iye alokaloka. I kin nyig lokki iloko ni ngat ma obedo i peko li eni kikome wa ineno ki wange uniform mony me Uganda tye iye. Now wan macoli bene oluto Rubanga ominiwa gum me bedo ki lutela ma nongo i rwom man me mony bene gitye matek tutwal. Itamo ni tammi tye ni ngo ki tung botgi kadi ineno mony bene nen i kin jo ma bino ka mony acoli ni itamo ni gin romo timo ngo? Mony mukene ma tye Acholi ma nongo rwomgi tye lamal tutwal-li, itamo ni ngo ma myero gutim wek gucung bene i kom kaka ka dong ineno ni jo mukene tye tic ki mony macalo dul me lweny ma meggi? Ya, ingeyo en dong bedo peko pa kit meno pa gamente tye kwede pien i ngec pa dano gucako waco ni dano tye apar i alii ngom mere gin ni aye tung cel i ngec pa dano tye waco ni Gamente tye mito dano aa woko ki i ngom me apar weng. And tyen lok ma gimito dano aa i apar weng labongo tyen dok bene gitito ki dano kop. Wang atiki bene waco ni meno ni game reserve ka ma lee bedo iye. Ento kong inongo ci dano weng con ki con kene kwane dano nya gangi bedo iye. Aya tung cel man kome dong ni gamente tye mito dano aa ki apar kenyo weng. Ento dong gitamo ni gitamo tamo ni myero nongo gamente tamo ni giti ki option lumeri me onyo lumeri me bino yung kany wek ngat acwele keken romo ringo dong guring gua dong guwek ngom egi ni. An ingeyo gin marac loyo ni jo mukene ma dong tye kunu mege ma tye kunu nongo gucato ngom tung kanyo aa tung kany bene kabedo gi pe ineno kadi wai dong ka to to kun pien kit odug yung kany kabedo dong pe. Meno gin ma aneno mere eni. Now in iloko tutwal i kom gamente. Awinyo iloko gamente gamente. Wan bene watye ki gum, lutino Acholi mukene tye i gamente rwom madongo tutwal. Ka ni wabol abola, watye ki MPs ma dong i cawa macalo man gudwogo bene ministers mapapat. Ki dong bene dano acel ma bene anywali ma tung kany kikome in ingeyo maber tutwal. Dong odwogo i cawa ni minister me lok kom ngolo kop eno meno tye lok kom chairman Mao. En i cawa ni tye i rwom ma lamal adada. En bene a ki tung paco kany. Itamo ni ngo ma en romo timone i rwom ma mege-ni? Ki dong lutela mukene ma dong Rubanga ominigi gum gudonyo i gamente-ni eni, ngo ma gin romo timone? Pien awinyo i koki wai ni gitye ka tic ki gamente me neno ni jami ma kumeno otimme. Ma megwa-ni kono romo timo ngo me cung i komwa? Ya, ento gin wek an awaco ni ka onongo twere kiwek lutela me Acholi ki lutela ma Madi Ka gitwere gibed piny i nyim ladit lobo nyo ka tye ka moko tam matir pien oweko dong wan awinyo wai gamente idiyo tung pa Acholi pien i kare ducu nongo ni ka lumari lweny i kom Acholi oneko Acholi lok ma atir atir ma ngati mo kati pe dong ka inen MPs en mini waco ki calo botwa kany ma gidongo ni gitye ki yub mogo me cito i lok ki dano apar bene nongo ki cwiny marac kuba ento pe giye ni myero gudony adonya lobo gicako keto road block wa ki tung junction pa Lakoli junction apar nio kede cente apar pe dong ye latela mo keken odony kunu. An bene ca mukene gicito ka lok ki cwiny maber ni myero gilok dano giwek lweny obedi, baki ki tong, lweny ki atero ngo giwek obedi. Ci inongo ni gini weko dong wan dong waneno calo ca mukene gamente pe romo konyowa pien ka dong cwiny mo tye me konyo maber ada calo i Acholi dano ma tye ka to i apar kare ducu remo tye ka ony dano tye ka to onongo kono option gamente dong oneno kit me konyo dano. Yeah. Kit ma aneno kwede gen tye manok tutwal i cwinyi kit ma ineno calo yelle pa gamente me konyo lwak ma tye i apar. Acholi waco ni. Itamo ni myero giwek wang bungugi olwango kece tye yo mo ma wan acwele waromo kwo kwede me neno ni wabedo i apar kunu? Ya, myero ka yo mo tye ma giromo konyo ki dano, kit ni iwinyo awaco kwede ni omegiwa ki lumege ma gitye kunu pole mukene kabedo mapat ki kunu pe. An kabedo tye kabedo ma kare macon macon ma nongo dano bedo iye. Dong neno matut en tye ni ka gamente romo kati ki neno mo pien Ka ineno mot mony ma tye i juka, giwoto gicito i kin piny kunu weng. Now, inongo ni en lumerine gia ki tung i dok ajuka tung kwede gibino labole calo man ma gitimo eni gibino cokcok wa i apar junction ka eni. Ci in dong ipenyo wii ni, ah, mony ki polic ma tye i junction ca ni ko dong lumeri tye cako kany me bino kany eni. En nongo ni Acholi pe gia ki tung i apar center ki gene me cito kwe loka loka ajuka tung kuca. En lapeny en aye kelo wiye ka waco ni nongo dong gamente neno gitye nining pien Mony ma tye i juka centa, lumari a kunu gibino wa i cok ki cen apar, gineko dano, gibako dano ki tong. Ci ipenyo wii ni mony eni kono gia ki kwene? Gin lumari gia ki kwe? Nongo dong gilwii ca me ento kong inongo ni ka acholi mo keken otako kono dyeceng kono dyewor pe gikato me dok tung kunu lumari tye i loka juka tung kuca. Ci omiyo an aneno ni eni. Pe omyero giwek dano obed ka to. Ka yo mo tye ma gamente romo nenone me konyo dano, omyero guketi ki tam enoni. Ka wagiko, wamito idi cwiny anywali, omegiwa ki lumegiwa ma gitye i apar. Nen wang kamera tye ci idi cwinygi gilok nyig lok aryodek mo. Ya, atamo ni ki kare meno manok an apwoyo. Legana tye bot dito Acholi, rwodi moo, lutela pa Acholi ci wek ginong kare ki lok ki lwak ma tye i apar. Ginong kare me jungo cwiny dano pien cwiny dano ongabbe ki to pa dano muto matek. Lweny pe cobo peko eni gin ma an angeyo. Gin ma cobo peke maber en aye bedo piny ki neno ngo marac ci jukone ci nongo lok otum. Pien kadi wa lweny lweny wabedo ki lweny kany ma konyo ma latin ma onekowa kany olanyowa i agikine ka Lubanga okonyowa owoto pud ocito ka ma tye cito iye. Man eni dok pud dok obino. An alego ni ludito Acholi ka twere ladit lobo oket gin piny kacel ki ludito Acholi me i Adjumani me Adjumani wek kare man koko koko eni kiywek kicop obed dong lweny obed pe. Ony pa remo dong pe kelo ngat mo ka mo. Apwoyo. An apwoyo tutwal aye winyo lok ma mege. Kony pa koko koko peke kono to dano obed piny wek ginywak lok kore ki kore tutwal. Medde ki neno wan i Lakwed TV.